Дьээ буом, дьээ буом. Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах былыргы мындаҕайдарыгар урукку хонуктар уларыйбыт охсуһуулаах уорҕаларыгар ойон тахсар күннээх орто туруу дойдуга дьон-аймах чулуулара, урааҥхай саха ордуктара буолбут аан дойду аҕата Арылы Тойон оҕонньор уонна сир Сибиир ийэтэ Кэрэмэс Хотун аал уот оттунан, алаһа дьиэтэринэн албан дьаһах ааттанан байан-тайан олорбуттар эбитэ үһү. Дьээрэ. Ол эрэн, маннык бэйэлээх дьон эдэр-сэнэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн төрөөбөтөх эбит. Оҕонньордоох эмээхсин кырдьар сааспытыгар көмүс уҥуохпутун көтөҕөр, алтан уҥуохпутун араҥастыыр, аал уоппутун оттор, албан ааппытын ааттатар оҕо-уруу дьолуттан олох маттыбыт диэн хомойон курутуйан олорбуттар. Тыы. Арай биирдэ Кэрэмэс хотун 80 сааһын томтойо туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан уол оҕону төрөтөр, оҕонньордоох эмээхсин соргулара үрдээбит, үөрүүлэрэ үксээбит. Дьээрэ. Ийэлээх аҕа мааны уолларын туйаҕын саҕаттан чучугур чуоҕур аттаах тойон чөллүүт буоллун диэн таптаан аат ааттаабыттар үһү. Тыы. Уол оҕолоро төрөөбүт үөрүүтэ-ааһыыта Кэрэмэс хотун иккистээн оҕолор кэмэ кэлбит. Бу сырыыга оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ Иэйэхсит хотун кыыс оҕо кылаан чыпчаххайын күн улууһун күтүр күүстээҕин ыйан-кэрдэн биэрбитэ үһү. Ийэлээх аҕа оһоҕос түгэҕинээҕи оччугуй кыыстарын ыйдааҕар ыраас ньуурдаах, күннээҕэр күндү бэйэлээх көмүс күөрэгэйдэрин, күндү далбарайдарын араҥас маҥан халлаантан илэ-бодо айыллан түспүт тыллаах-өстөөх дьыллыа маҥан аттаах дьырылла дьырылыатта буоллун диэн ааттаабыттар эбитэ үһү. Көр. Көр буом, көр буом. Айбыт тойон аҕаккаан ииппит күбэй хотун иэккэм, тойон убайкаам туһааннаах соноҕо, аналлаах отоҥуоҕа хардастан тириитэ хайдан кэлбит. Тойон убайбын туора олустар хотторум сардылар, өлөрөн өрөгөйдөөтүлэр быһыылаах. Дьэ ол иһин кинилэр ир суолларын ирдии, тоҥ суолун тордуу барабын. Миигин айаммар тэрийэн алҕаан алаһа дьиэбиттэн атаарыҥ диэн үс дьүһүлгэн күлүккүтүгэр үҥэн-сүктэн көрдөһөбүн. Бу өйдөөн көрдөххө дьырбына дьырылыатта күүстээх көрүҥнээх бухатыырга мөссүөннээх эбит. Бысталаабытынан тиит курдук былчыҥнардаах, хатаабытынан тиит курдук сотолордоох эбит. Сэттэ былас хаарыан солко толбоннурар уһун суһуохтаах, хара тииҥнэри хардарыта туппут курдук хардыргыл хаастардаах, арылхай сытыы харахтардаах, сыыйыллаҕас кырыылаах муруннаах, обугур таас уостаах, кэчигирэс таас тистээх, сэргэх чуор кулгаахтаах эбит. Но! Дьырыбына дьырылыат тобурга оҕустаҕын аайы абааһы кыһын табар буолбут, кырбаатаҕын аайы кыдьырыҥнаппыт. Бүтэр уһугар кыыс бухатыыр обот хабыайы даҕаны дулҕа сир сиҥнэри быраҕан түһэрбит. Дьырыбына дьырылыатта кыайан-хотон салҕа айаннаан иһэн тус хоту диэки көрө түспүтэ доҕоор. Илиһиэй уолу тимир чохчордоон илэ бэйэтинэн ууну тарайаннаан иһэр эбит. Кыыс бухатыыр кыһыйбыта бэрдиттэн, кыырбыта күүһүттэн абааһы уолун ситэ баттаан ылан үөрбэхаан үҥүүтүгэр үөлэн кэбиспит. Но! Дьырыбына Дьырылыатта тойон Дьөллүүт уонна Сырылама Куо ити курдук өстөөхтөрүн өһөрөн, бар дьонноругар төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибиттэр. Сырылама Куобана тойон Дьоллуут бухатыыр алаһа дьиэтэринэн аал-уот оттунан, үс саханы үөскэтэн, төрөтөр оҕону төлөккөлөөн орто туруу дойдуга олорбуттара эбитэ үһү. Но!